بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, daxel tmurt, berra tmurt, argaz tameṭṭut, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. D wid tacerɛit i d-nettuɣal yal ddurt i usqerdec s walat-nwen i yettcejjiɛen ttawilat merra, yerna d ayen i d-ittawin ayen imeɛnen, xerṣum am win i d-iseqsan, am win i yesmeḥsisen i nnuba-agi, yerna d ayen iṭṭuqten, nessawaḍ-asen ddeɛwa n lxir, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi-ni, Ccix Buɛlam Ǧuhri, i tesdawit n Bgayet, merḥba yes-k i tikkelt nniḍen. Allah yesselmek a Ccix Ṣayed. Ad nkemmel kra n sswalat akken ur nkemmel ara ddurt-nni iɛeddan. Yella yiwen sswal, weltma-tneɣ Sabrina, Ǧahina n Tubiret, Ǧahina n Bwira, testeqsay-d, d tamsalt taqdimt cwiya, Ccix Buɛlam, tamsalt-agi n lxel, acu ixelṭen lxel-nni yellan deg ciṭuḥ n l'alcool, ayen ddwa yellan l'alcool, leɛṭer yellan l'alcool, tagi d timsal, kra lweqt akken ssawaḍent, skarent ccwal, ccwal, belbala tameqqrant. Mmektaɣ-d Ccix Lɣazali, ad t-irḥem Rebbi. Ccix Lɣazali iḥekku-d akka mliḥ fell-as, ttqelliqent seg anda i iruḥ, anda iruḥ ad sswal ɣef lxel. Cukkeɣ belli akka ḥaǧa yettwaneḍmen ɣef wayagi. Lmuhim, weltma-tneɣ Sabrina, agi n Bwira, testeqsayen-ak, mada bikum, ad ɣ-id-tefkem tafat i temsalt-agi-nni, bac xaṭer ṭṭuqten widak-nni, ttɛessiren tilufa, ttkemmisen. Ḥaca lḥers, lḥers. Ttkemmisen-tent. Ayen nniḍen ur tt-ssinen ara. Akka. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Atmaten tismatin, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ccix Lɣazali, ad t-irḥem Rebbi lɛalamin, kul mi ara d-iruḥ akka ad ixdem akka muḥaḍara, ad s-d-ssekcmen ssual-aya armi yuɣal, yeɛni, meskin, yerfa. Kečč teɣriḍ ɣur-s? Ɣriɣ, ɣriɣ. Ad t-irḥem Rebbi, ṛṛeḥma wasiɛa. Deg wayagi ttekkiɣ yid-k. Allah ibarek. Wid-agi n zik. Newweḍ-d, yeɛni, fell-as ciṭuḥ akkagi. Lmuhim, yenna-yasen: ما لكم وللخل؟ Yeɛni, d acu i ken-yuɣen akka lwaḥid temsalt-agi n lxel? Ad d-nini, a Ccix, l'alcool-agi, l'alcool. Kra i yellan di ddunit ntett-it, zzi-s ciṭuḥ n l'alcool. Tteffaḥ, lbanan, surtout lfakya, lxeḍra, zzi-s akka ciṭuḥ n l'alcool, ayen i yebɣa Rebbi lɛalamin, yuḥdaǧ-it, yeɛni, lǧetta, tuḥdaǧ-it lǧetta n umdan. Tura timsal-agi d lxel, neɣ kada ila axirih, nekni ad nwali lḥadit n Rrasul صلى الله عليه وسلم. Yeqqar-d Rrasul صلى الله عليه وسلم: ما أسكر كثيره فقليله حرام. Tayi d lqaɛida. Yeɛni, asmi ara yili xir Allah, ma yella teswiḍ deg lḥaǧa, tsekreḍ, walu kan, yeɛni, ad teddmeḍ azal yid-k n bnadem akka-ya, ad t-isu, ad t-iskef, ad yuɣal, neɣ tiqqit, ad tuɣal d leḥram. Walakin lkatir-agi, hal ya tara d 50 litrat, d 100 litrat, nezmer ad nini lkatir d 100 litra, d 200 litra, la, d ayi daɣen yusa-d lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, i wakken ad ɣ-d-iḥedded d acu d lketra-agi. Acḥal lketra-agi? Iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: ما بلغ منه الفرق. Beɛd ad fessleɣ a Ccix. ما بلغ منه الفرق فأسكر فاحتساء كف منه حرام. Lḥadit deg Lbuxari, d lḥadit iṣaḥ deg Limam Muslim. Rrasul عليه الصلاة والسلام yenna-d asmi ara yili neččur lḥaǧa, nuɛni, amek i teqqarem a Ccix, taqlilt neɣ akka, tacmuxt neɣ tacmuxt, tacmuxt. Ɣaren-as lfarq. Lfarq-agi, acḥal d lkil? Acḥal litrat yellan? Ṣaḥḥit. Nnan-d lɛulama, lfarq-agi tura s litrat, 10 litrat d uzgen. Tabelyunt. Hay, tabidunt 10 litrat. Akka, tabelyunt 10 litrat. Asmi ara yili, yeɛni ǧamed, yeɛni mačči d liquide, ma ur yettazzal ara, ha? Asmi ara yili ǧamed, ad d-iffeɣ 8 kilu. Lḥaǧa yellan 8 kilu. Ṣaḥḥit. Fa idan nekkni, li'annu lmecrubat-agi ikkel, yeɛni meḥsub d ayen ittazzalen, d ayen iteddun akka am waman. Ma yella 10 litrat d uzgen teswiḍ-tent, tsekreḍ yes-sen, acḥal ara yilin, yeɛni, d le taux n l'alcool i yellan? Nnan-d, yeɛni, belli le taux n l'alcool, fac i sṭalḥen ikkel deg idammen, yeɛni, a Ccix, 8 milligram. 8 milligram, ma yella iwweḍ-iten yiwen deg idammen-is, Dayen, ad s-iɣab leɛqel, ad yesker, ila axirih. Akka, ṣaḥḥit, barakallahu fik, barakallahu fik a ccix. Fa idan, asmi ara d-teddmeḍ, yeɛni, ikkel lmawad-agi, sawa d lɛiṭer, sawa matalan, yeɛni, d ddwa-nni i d-nenna, matalan, ddwa, yeɛni, d ssiru, matalan, xedmen-as ciṭuḥ n l'alcool, neɣ d lxell-agi, walu tewteḍ 10 litrat, ur tettawaḍeḍ ara lmiqdar-nni bac ara yesker yiwen. Fa idan xlaṣ, madam yella lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella newweḍ 10 litrat n lxell, walu kan yeswa-tent yiwen, yezmer ad inṭer, ad yehlek, walakin bac ad yesker, xaṭi. Yezmer ad 40, 50. Ṣaḥḥit, acemma ur t-yettaweɣ, ur yesker ara. Xaṭer ur yewwiḍ ara ɣer lmiqdar-nni i yellan isekkaray, yeɛni, zzis. Fa idan, mi ara yili newweḍ lfaraq-agi, 10 litrat d uzgen, u nnan-d lxubara belli annect-agi ur isekkaray ara, fa idan tzemreḍ ad t-id-tesxedmeḍ, acemma ur yelli. D wayi d lǧawab-nneɣ a ccix. Iwa, aman leɛṭer kif kif. Kif kif. Tura teqqim tamsalt-nni n l'alcool-nni chirurgical i xeddmen ikkel, winna iban belli listiɛmal lxariji, ur yettessit ubeḥri hala hala. Ur yelzem, ur yelzem, yeɛni, acemma ur yelli fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, seqsi-d gma-tneɣ Ǧamal Ǧaynen n Ṣedduq. U tani ur nessaweḍ sslam i waytma-tneɣ Ǧaygen Ṣedduq. Yeqqar, amek yezmer ad iẓer ineslem, yerkeb i lkar, yerna yugad ad ifat lweqt n tẓallit-nni, neɣ ssna n tẓallit tecka ad d-ijmeɛ, matalan ad d-ijmeɛ uqbel n ṭṭhur, ɣef 11, neɣ ṣṣbeḥ i teṭṭerruḥ, neɣ ṣṣbeḥ, ad yaweḍ baɛd lweqt n tẓallit-nni d-itteddu. Amek yezmer, hal yezmer ad iẓẓal u netta yeqqim daxel lkar, neɣ daxel n ṭunubil, neɣ daxel n tmacint, même daxel l'avion, ḥetta daxel l'avion. Yezmer ad ixdem 7 saɛat, 8 saɛat. 6 swayeɛ, ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ, 6 swayeɛ. Matalan. Meɛna ma truḥeḍ qbel lɛaṣer, baɛd ṭṭhur, ad taweḍ ɣer lɛica dinna. Matalan. Idan, ɛla barakat Llah, ɛla kulli ḥal, iweffeq Rebbi, ncallah, yiwen ad yexdem liḥtiyaṭ-ines uqbel ma isafer. Akken iteddem lqecc-is, akken ara iɛell liḥtiyaṭ, matalan, ma yella iteṭṭef lwuḍu, ad ittweḍḍa aqbel. Ma yella ur iteṭṭef ara lwuḍu, ad yawi yid-s akka, walu kan tablaṭ meẓẓiyet akka, s wacu ara yettyemmem. Tura ma yella d lḥaǧa i yezmer ad yesseḥbes nettan, lazem ad d-yaṭer ɣer lqaɛa, ad tiẓẓal ɣef lqaɛa, akka i yella ixeddem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣaḥiḥ. La, walakin tikwal ur iḥebbes ara. Matalan, d lweqt n lefjer, mi ara yili d ccetwa, lweqt n ṣṣbeḥ, meẓẓiyet, u tikwal ur tḥebbseḍ ara, d l'avion matalan, neɣ d tamacint, ur tḥebbseḍ ara. Fa idan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi ara yili yiwen yemlek ddabba, d acu i ixeddem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ad iḥbes ddabba-nni, d alɣem-nni matalan, neɣ d acu yella yerkeb fell-as, ad d-yaṭer ɣer lqaɛa, ad yeẓẓal. Walakin nnafila yettẓalla-tt Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akken sufella, yeɛni, n ddabba-nni, ad iweǧǧeh iman-is kan ɣer lqebla tikkelt tamenzut, umbeɛd wicqa, yeɛni, tdewwer akka wakka ddabba-nni. Asmi ara yiwen ur yeɛlim ara anda-tt lqebla, dayi anda kan i tetteddu, yeɛni, lḥaǧa-nni, tamacint-nni, d l'avion-nni, matalan, d lbus-ayi, ad iweǧǧeh iman-is ɣer lǧiha-nni anda i tetteddu akkenni, yeɛni, u ad iɛlen nniya-ines belli iqṣed wajh Allah tabaraka wa taɛala. Ma yella d ṭunubil-is, lazem ad yeḥbes, u ad iruḥ ad yeẓẓal. Ḥaca ma dayen yugad ɣef yiman-is. Yugad ɣef lɛirḍ-ines, yugad ɣef yiman-is. Akka i ṣṣeḥra, tawacult, matalan, gar temdint d temdint, ad taweḍ 600, 700. Matalan, Allah ɣaleb, yugad ɣef yiman-is, yugad qeṭṭaɛ ṭṭuruq, yugad, yeɛni, dayi d lɛuder i wakken ad tiẓẓal akkenni s tɣimit deg umkan-is. Fa idan ad s-nini i wayi, ẓẓal akkenni s tɣimit, madam ur temlikeḍ ara annu ad tesḥebseḍ lḥaǧa-yi deg acu i trekbeḍ akkenni. U ma yella ur tesɛiḍ ara lwuḍu, ur tesɛiḍ ara ttawil i wakken ad txedmeḍ, yeɛni, ttayammum, Allah ɣaleb, ur tezmireḍ ara ad teẓẓalleḍ taẓallit mebla, yeɛni, ṭṭahur. Mebla faqid ṭṭahur. Faqid ṭṭahur, d acu ad tt-issufeɣ i lweqt-is, u ad yuɣal ad tt-yeqḍu. Ala ma kan. Ad k-yeɛfu Rebbi, ccix, ncallah d ugur issixef ɣef lɣaci, ad k-issixef Sidi Rebbi subḥanahu leḥwal. Ajmaɛin, ncallah. Aseqsi, wala useqsi i d-iteddun s wazal-is, gma-tneɣ Ɛebdelmaǧid Lǧahin n Tazmalt, daymen nettsellim ɣef aytmaten n Tazmalt. Iseqsi belli d tamsalt n llebsa. Inak, hal tineslemt tesɛa llebsa xaṣṣa fell-as? Ɛna dagi ad s-nini llebsa tineslemt, Tagi llebsa mačči d inselmen. Llebsa inselmen, llebsa ɣir inselmen. Argaz tameṭṭut, yeɛni. Kif kif, i snat. Matalan win yelsan aqendur, akka, ami newweḍ yiwen lḥal, llebsa i yettwaxaḍen i la Chine, i la Corée, anda, bɣa ad nsemmi-tt llebsa libas islami. Libas islami. Mbeɛd yuɣal yuqeɛ lhedra aṭas fell-as. Yeɛni, amek i s-qqaren, yuɣal am akken win ad tt-irsen ad yawi ttwab. Win yursen llebsa-agi, am akken yeffeɣ i ubrid, neɣ, yerna ad d-ḥkuɣ, ad d-fkeɣ kan lmital, Ccix Buɛlam. Tamsalt, matalan, taqendurt ɣur-neɣ i tmurt-nneɣ. Hal llebsa taqendurt tamḥarmt, d tqendurt n Leqbayel, akken i s-nettsemmi. D uqefṭan, lfuḍa, neɣ agus, neɣ tagi d tin, llebsa, qqareɣ tacerɛit, walakin llebsa iwufqen tacerɛit. Llebsa iwufqen tacerɛit, hal wayagi tura, mada bɣiɣ ad beddeɣ ɣur-s, xaṭer aṭas n temɣarin ɣur-neɣ i d-ceggɛent s warad, qqaren atan imaynuten-agi kecmen-aɣ-id ar ufrag, atan ttxelliṭen, qqaren-ak win ur iẓullen ara s libas i iqeṭṭen nutni, teḍbeṭ tẓallit. Ma yella ur tesɛi ara ǧilbab, s wacu ara teẓẓal? Tura mada bina Ccix bedden, hal lislam neɣ tineslemt tesɛa llebsa ixaṣ-as yes neɣ xaṭi? Umbeɛd awḍeɣ-id ar tqendurt-agi. Ncallah, ncallah. Tefkiḍ-d azgen umecwar, yeɛni, n leǧwab, a Ccix. Akka iɛuzz Rebbi. Akka iɛuzz Rebbi, a Ccix. Keččini daɣen, tikwal ad k-nbeddel, a Ccix. Ad teqqimeḍ dinna. Ncallah. Ncallah iweffeq Rebbi ɣer lxir. Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur d-yusi ara i wakken-nni ad d-ifk les tenues i yimdanen. Ad d-iɛell, yeɛni, ur d-yusi ara styliste. Styliste, ad d-ixdem d acu ara yels yiwen, d acu ur yettlus ara, ila axiri. Walakin yusa-d i wakken ad imuqel d acu ttlusen medden, ad d-yini wayi iwulem, wayi ur iwulem ara, wayi ǧǧet-t akka, wayi matalan beddlet-t akka. D wayi s wacu i d-yusa ccreɛ n Nnabi ṣalla Llahu taɛala ɛalayhi wa sallam. Asmi i imuqel Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wayen i ttlusen Waɛraben di lweqt-nni, yuɣal yelsa netta ayen i ttlusen. Aqendur-ayi i d-nettlus akka, neɣ icuba, ayen icuban aqendur, d win i yelsa Abu Jahl, d Umayya ben Xalaf, d win i yelsa ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ur nezmir ara ad s-nɛell, yeɛni, ccan, wa innama tayi d llebsa n Waɛraben deg lweqt-nni. Akka. Umbeɛd fkan-as-d, mačči kan llebsa n Waɛraben i yelsa, xaṭer Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d i txelqit akken ma llan. ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Asmi i iceggeɛ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam rrusul-ines, ssana, aseggas wis 9 waqila deg lhijra-ines, iceggeɛ ɣer Lmuqawqis, iceggeɛ ɣer Lḥabaca, iceggeɛ ɣer tmurt n Lbeḥrin, iceggeɛ ɣer Lyaman, iceggeɛ ɣer Lfurs, iceggeɛ ɣer Ṛuman, uɣalen-as-d lhadaya sɣur-sen. Deg ayen i s-d-yuɣalen, ceggɛen-as-d ula d lqecc. Lqecc n Yimaṣriyen, lqecc, yeɛni, n Yiɛiraqiyen, ad d-nini, lqecc, matalan, n Yisuriyen, lqecc, u truḥ akkenni. Yuɣal yelsa-ten s yiwen, kra i s-d-ittuhdan i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuqem-as ccan, iɛella-s lqima i wayen, i win i s-d-ifkan akken lehdiya-nni, yuɣal yelsa-t Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Bac ad d-iwerri Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam belli tamsalt n llebsa, tamsalt n lɛurf, a ccix. Tamsalt n lɛurf, mačči d tamsalt i yeɛnan ccreɛ n Sidi Rebbi lɛalamin. Yuɣal matalan yenna-d leḥrir ur t-ttlusen ara yergazen. Mačči ur ttekkaren ara akka d leɣwan, yeɛni. Ha? Ad d-kkren ciṭuḥ d tirrugza. D tirrugza, d uxcinen akka. Yuɣal matalan Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥedded-d d acu d lɛawra ara yesṭer i yiwen. Tidak d ccuruṭ. Imenna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli ad nels llebsa tacebḥant, istiḥbaben, tacebḥant, tamellalt. Wa nels llebsa tazedyant. Yenna-d, yeɛni, lbayaḍ-ayi ttḥibbiɣ-t, i d-yenna, yenna-d, lsemt, tkeffnem yes-sen lmeytin-nnun. Walakin mačči d lmeɛna-ines, yeɛni d lferḍ i d-yefreḍ fell-aneɣ. Ḥetta d lekfan xtalfen lɛulama belli iǧuz ad nkeffen, yeɛni, lmeyyet, bal ccahid ur s-nxeddem ara ḥetta lekfan. D acu ara nexdem i ccahid? أعلى مراتب n lmut fi sabilillah d ccahada fi sabilillah. Ad t-nkeffen akken deg lqecc-is. Subḥan Allah. Ad t-nkeffen akkenni deg llebsa-nni, deg llebsa, llibas ɛaskari, matalan d aḥcici, neɣ d azegzaw, neɣ almu ur tewqiɛ ara, ad t-nkeffen akken zzis, ad imlaqa yes Rebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. Fa idan ur d-yeǧǧi ara Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwet n llebsa akka-yi twulem, yeǧǧa-d ccuruṭ. Ataya d acu ara tester tmeṭṭut, ur t-id-tettwerra ara zdat yiberraniyen, ata d acu ara yester wergaz, ur t-id-yettwerra ara, yeɛni, daɣenni i medden. Fa kra n llebsa iwulmen, yeɛni ccuruṭ-agi, ستر العورة ɣer wergaz, ستر العورة ɣer tmeṭṭut, terreẓ-it akken tebɣiḍ, ɛella-s zziga akken tebɣiḍ, xiṭ-it-id s zzman akken tebɣiḍ. Les modes, yeɛni, ttemxallafent deg zzman ɣer wayeḍ. Teqqim tamsalt nekkni n lɛerf-nneɣ s Leqbayel. Yeɛni, mxallafeɣ d yiwen, yenna-yi-d, llebsa-yi, yeɛni, ihedder f ayen i ttsemmin tura lḥiǧab, ɛla kulli ḥal, ttsemmin-as lḥiǧab-agi, ad ttlusent tlawin, ad tɛell lximar-nni, ila axiri. Yenna-yi-d, wa ur t-id-ǧǧan ara lejdud-nneɣ, u netta yebɣa am akken ad ɛerynent tulawin. Nniɣ-as daɣenni, lmini-jupe lwaḥi d lǧin serré, ur t-id-ǧǧan ara lejdud-nneɣ. Lejdud-nneɣ ǧǧan-d taksiwt-nni, ǧǧan-d tajellabt, tester, ma ca Allah, d lekmam arma d da, ma terna-yas axelxal neɣ d lmeqyas yecbeḥ, ulac fell-as, terna-yas taxatemt sufella yecbeḥ fell-as, tessufeɣ-d timengucin sya daɣenni, ur yelli fell-as acemma. Ḥetta d ameẓẓuɣ, yeɛni, akka, ḥaca-k a ccix, ḥaca wi sellen. اختلف العلماء، هل يا ترى ameẓẓuɣ-agi lazem ad t-id-tester tmeṭṭut neɣ ala? كثير من العلماء nnan-d ad tessufeɣ-d zi-s azal s wacu ara d-tessufeɣ, matalan, ad d-tbeggen zzina-ines, lḥuli-ines. Ɛla ḥsab lɛerf, yeɛni, ad tɛell tafunart, timeḥremt, teɣrem timeḥremt, a ccix? Timeḥremt. Akka i teqqarem, nekkni daɣen timeḥremt i neqqar. Nekkni ḥeṛṛemna ḥetta ddheb lmuḥelleq, kečč لا إله إلا الله. Fa idan tameṭṭut tezmer ad tels akka, u ad texdem zzina-ines, u ad teffeɣ s-yes ɣer berra. Acemma ur yelli, yeɛni, fell-as, awi-d kan ad tester, yeɛni, ayen ilazem, yeɛni, ad t-id-tester, i wakken ad tawi leqder i leɛmer-is. Hada ma kan. I wakken ila lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Ṣaḥit. Lḥadit-agi n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yefka-yaɣ-id lqaɛida. Qrib ttuɣ-t a ccix. Iqqar-d, كل ما شئت. Ayen i k-yehwan. Ṭabɛan s lḥudud n ccreɛ. Aḥelluf xaṭi, ṣaḥ. كل ما شئت. والبس ما شئت. Els ayen i k-yehwan. D aserwal, neɣ d aqendur, d akustim. Nekkni kan, teqriben ṣṣḥab lmihan-agi. Matalan, ad tafeḍ apulisi yesɛa un uniforme. Ad tafeḍ matalan ajadarmi s l'uniforme, ad tafeḍ axeddam deg lbanka yesɛa un uniforme. D lqaḍi, akka, ila, maɛlic, llibas n lmihna acemma ur, umbeɛd nnumen lɣaci deg lɛerf-nneɣ, annu ccix matalan ẓẓaren-t ad yels aqendur, ad yels ḥaǧa wessiɛet, akka-yi, d liṭmi'nan n wulawen, yeɛni belli ad mmektin yes rubbama ddin, ɛla ḥsab lɛada i yuɣen yemdanen deg zik ar ass-a. Wamma wagi i lsiɣ akka, neɣ win i telsiḍ a ccix, wagi libas maɣaribi, kif kif, kečči daɣen libas maɣaribi telsiḍ-d, yeɛni abidi abernus, Allah ibarek, nniɣ-ak Bnu Xeldun, يأكلون الكسكس ويلبسون البرنوس. D widak i d Imaziɣen. Widak anda i tufiḍ tetten seksu, anda i tufiḍ xeddmen abidi d ubernus. Imaziɣen ttwassen fell-asen, أكل الكسكس وحلق الرأس ولبس البرنوس وضرب الموس. Ya Allah. Fa idan, tayi tuɣal ɣer lɛerf, idan tuɣal ɣer lɛada. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iqqar-ak idan, كل ما شئت والبس ما شئت من غير إسراف أو من غير سرف ولا مخيلة. Ssaraf, ur ttlus ara lḥaǧa teswa 20 melyun, ɛelma asenki, bac ad tzuxxeḍ yes, yeɛni, wa ur tɛelt ttebdir, yeɛni, deg idrimen, idrimen-ik ikla ad ruḥen, yeɛni, deg lqecc-ik. Wa ad yaɣ yiwen ssaɛa, ad yaɣ yiwen ssaɛa. بارك الله فيك. Ad yaɣ yiwen ssaɛa teswa kada wa kada, lxatem ɛelma asenki yeswa kada wa kada, ila axiri, u netta lǧar-is iḥuc taxbizt n uɣrum, wallah ma yeṭṭil ɣer ɣur-s. Ur iwulem ara, yeɛni. من غير سرف ولا مخيلة. Balak ad yuɣal lqecc-ik d llebsa-inek, yeɛni, d lḥaǧa s wacu ara tzuxxeḍ, wa terfdeḍ iman-ik, wa tnefxeḍ deg ṛṛuḥ-ik zdat n wiyiḍ. D tayi kan i d lqaɛida. Wamma, semmeḥ-iyi, amin, ncallah, ulac ayen umi nezmer ad s-nsemmi لباس إسلامي. Tella llebsa twulem i ccuruṭ bac ad ister yiwen lɛawra-ines. Amin, ncallah. Yeɛfu Rebbi. Nɛeddi i useqsi s wazal-is tani. Gma-tneɣ Salim, deg Yilmaten, i Bgayet, iseqsay. Yenna-k llan widak i ifettun belli ad d-taɣeḍ tamezduɣt s le prêt bancaire-agi, s ureṭṭal-agi n lbanka, yerna yella cwiya lfayda deg-s. Yenna-k tiɣin-agi ad d-taɣeḍ-agi tebṭel yerna teḥrem. Umbeɛd ufan-as-id tawwurt-nnes, ayagi Ma yella tḥel, tḥel kan i widak i yettwaḥerṣen i temsalt n tmezduɣt, meḥsub ḍḍarura. Umbeɛd yessedda-d ḍḍarurat tubiḥ lmeḥḍurat, u ḍḍaruratu tuqaddaru biqadriha. Umbeɛd yenna-d fama miqdar. Tuɣal tura i temsalt n texxamin. Hal F1, F2, F3, nekcem i ttafaṣil-agi, les détails-agi. Umbeɛd yenna-k mada bik ad ɣ-tǧawbem ɣef wayagi, amek axxam-agi ad nawi, ay stewfin ccuruṭ i temsalt n texxamin akked temsalt n ureṭṭal. Bac ur, xaṭer myuṭal asila-agi, i ttedduɣ gma-tneɣ Badis, daymen i Bgayet, yenna-yak hal lana an naxuda, hal nezmer ad nawi s lfatawi imusnawen n Lazhar zik, i d-iheddren fi اعتبار الفوائد من القرض من الدولة. Cki, ad k-id-terḍel ddewla iṣurdiyen, même s l'intérêt, même s ula-tagi, hal, amek i d-yenna, la tuɛtabaru min rriba. Xaṭer tamsalt-agi, u yenna-d bac kan ad k-id-smektiɣ, aṭas i d-yemmeslay fell-as, même ḥeḍreɣ akka i sin zdat i mnaqacen fell-as, mbeɛd akka d-uɣaleɣ. Ccix Lɣazali, Ccix Ṭenṭawi, Ccix Ṭenṭawi, Ccix Lqerḍawi, xaṭer walakin tesɛa ṛṛay nniḍen. Mada bina, akkagi qbel, ugadeɣ ad ɣ-ifat cwiya lweqt, ttwalaɣ-d sswal-agi. Teqqim tamsalt annu ma yella nedda d ṛṛay n widak i d-yeqqaren belli ad yaɣ yiwen, yeɛni, tamezduɣt ɛan ṭariq lqerḍ-ayi lbenki, belli d leḥram. Semman-as rriba, yeɛni ma semman-as rriba, umbeɛd ldin tawwurt, nnan-d di ḍḍarura, u ḍḍarura tuqedder biqadariha, ad neftu, yeɛni, s lfetwa-yi. Ḍḍarura tuqedder biqadariha, ɛla ḥsab twacult. Tura, mi ara nmuqel, yeɛni, ccreɛ, amek i ɣ-id-ifka kra n tektiwin, amek ara yilin yixxamen-nneɣ. Awalen, yeɛni, asmi ara yili yiwen deg uxxam-is, ad yesɛu dderya. U dderya yezmer ad yesɛu arrac tiqcicin. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yaɣ-d asmi ara d-awḍen, yeɛni, dderya-nnun ɣer yiwen n leɛmer akka-yi, yeqqar-d: "فرقوا بين في المضاجع." Yeqqar-d, yeɛni, ferqet, ad yili taxxamt anda ara ṭṭsent teqcicin, mačči d taxxamt anda ara ṭṭsen warrac, i wakken ad yili, yeɛni, ciṭuḥ n lehna gar teqcicin-nni, lwaḥi d warrac-nni, l'intimité, yeɛni. Fa idan ɣur-neɣ taxxamt i teqcict, taxxamt i uqcic, u ma yella nesɛa xir Allah, ad nernu tixxamin iṭnin, yeqqim taxxamt-nsen nitni daɣenni, fa idan atan tlata n texxamin, ma yella yesɛa lwaldin-is, labuda yiwen ur ten-iṭeggir ara, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما, ha? Fa idan ad d-irnu taxxamt i yimawlan-is, ad yernu taxxamt anda ara yesteqbel leḍyaf. Aql-aɣ d acḥal tura? Aql-aɣ F4 a ccix. Tameẓyant kan, yiwen yebɣa ad ijmeɛ lwaldin-is. Yesɛa dderya, yebɣa ad ijmeɛ lwaldin-is, u yezmer lḥal yesɛu ḍḍyaf ara d-yasen ɣer ɣur-s, ad yesɛu inebgiwen, ad ixdem taxxamt akka, au cas où yusa-yas-d, yeɛni, yiwen d inebgi. U ɣur-k daɣen axxam anda ara yesteqbel, yeɛni, yiwen. Fa idan tamsalt-agi لا تطرح إطلاقا, xaṭer laktariya wayen ibennun tura, yeɛni, deg lbaṭimat-ayi, les appartements-ayi, akka timezduɣin ibennun, F3, F4, qlil wanda tafeḍ F5. F5. Ḥetta walu kan truḥ ta F6 a ccix, ma yella newweḍ, yeɛni, F6, aql-ik-id, ur k-id-keffa ara, lukan ad tṭebbqeḍ ccuruṭ-ayi kul. Axxam i teqcicin, axxam i warrac, u ma yella tesɛiḍ sin kan. Ma yella tesɛiḍ kter, Allah ibarek, tawacult meqqret, tzemreḍ ad teḥwaǧeḍ tayeḍ-nni, axxam i lwaldin-ik, axxam deg acu ara tiliḍ kečč d tmeṭṭut-ik, axxam i warrac, ma yella yusa, fa idan ad naweḍ ɛla laqel umi neqqar F6, yeɛni setta texxamin. Fa idan, madam ur tebliɣeḍ ara axxam i yesɛan setta n texxamin, aql-ik fi ḥudud, yeɛni, ḍḍarura. Teqqim tamsalt n lfetwa-ayi n ɛulama Lazhar, mechura, ccix, deg wasmi yella, yeɛni, Ccix Celtut, Ccix Lazhar. Ccix Lazhar, i larbaɛinat, yella ihḍer-d ɣef wannect-ayi, raḥimahullah, yella Ɛebdelmunɛim Nnimer. Barakallahu fik, Ccix Ɛebdelmunɛim Nnimer, yella Sayyid Ṭenṭawi, yella lmufti ssabiq lidiyar lmiṣriya daɣen, Duktur Ɛli Jumuɛa, yella Ccix Lɣazali, i yellan iwufeq, yeɛni, lfatwa-ayi, belli lqerḍ i yellan areṭṭal gar ddula lwaḥi d lmuwaṭin, le citoyen, Wayi am ureṭṭal gar mmi-s d baba-s, gar laṣel, lwaḥi d lferɛ. Gar mmi-s d baba-s, ma yefka-yas yiwen s zzyada i mmi-s, neɣ yessenqes-as-id, neɣ, yeɛni, yiwen yefka-yas i baba-s, neɣ yessenqes-as-id, ur s-nettsemmi ara rriba. Acuɣer a ccix? Xaṭer mdaxalen, mikcamen akka-yi deg lḥuquq. Kul yiwen ittayal lḥuquq i lbaɛḍ-nna, lḥuquq n nnafaqa, matalan, gar mmi-s lwaḥi d baba-s. Kif kif, lmuwaṭen lwaḥi d ddula-ines mdaxalen lḥuquq. Lmuwaṭen-nni yettayal deg ddula-ines, ad t-ittɛiwen, ma yella tṣab-it lǧayḥa, ma yella, yeɛni, tezmer ad t-ittɛiwen. Akken i tettayal ddula-nni, ma yella tuḥwaǧ, ad tekkes ḥetta deg tcehrit n yiwen. Yeɛni, ḍḍariba, tezmer ḥala ad tessimɣur, matalan, zzakat, ur tḥebbes ara ɣer ɣur-s kan. Fa idan llant xilla n lḥuquq myekcamen akka. Fa asmi ara yilin lḥuquq myekcamen gar sin, laṣel lwaḥi d lferɛ, am mmi-s lwaḥi d baba-s, ur s-nettsemmi ara rriba. D tayi d lfetwa, yeɛni, f acu wafqen teqriben waḥed 10 n lɛulama n Lazhar, ssiṭnin, balak ad nawi kul yiwen s yisem-is, yeɛni. Walakin nebder-d widak, Allah ibarek, mačči kan, mačči d kra. Ḥetta waqil limam Abu Zahra, Ccix Abu Zahra daɣen yesɛa lfatwa-agi, Celtut, Nnamir, Seyyed Ṭenṭawi, Ccix Lɣazali, widak-agi kkel, Duktur Ɛli Ǧumuɛa, nnan-d belli mi ara yili lqerḍ ɣef lbank n ddula, mačči lbank privé, ala, bac ad ɣ-id-fehmen, yeɛni, atmaten-nneɣ. Ad yili lbank n ddula, u ad yili ḥetta walu kan lfawaid-nni s wayen i teḍru la dévaluation, yeɛni la monnaie n tmurt-nni, ila axiri, yettbeddil zzman. Mec mumkin, yeɛni, ur tettili ara ciṭuḥ n lfayda-nni, li'annu xeddmen lɛibad deg lbanka-nni bac ad ɣeṭṭin takalif-nsen. Ayen yellan d zzyada-nni ur s-nettsemmi ara d rriba, xaṭer mačči d lmeqsed-nni n rriba i yellan deg zzman n Nnabi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. D aya, d yiwen n lǧib i ɣ-ijemɛen merra. Lǧib n yinu d agla n ddula, u lǧib n ddula daɣen suyleɣ zzis. Ur d-qqareɣ ara d agla, walakin suyleɣ zzis. Fa idan ma yella zzyada niɣ nniqsan, ur s-nettsemmi ara annect-agi d rriba. Ak yeɛfu Rebbi a ccix, irin yesɛa lǧur'a. Sagi tella lǧur'a, tzad cwiya. Tella ciṭuḥ lǧur'a, ncallah, ad nini, u yerna d ayen i d-iqqar, i d-nnan imusnawen zik: إنما الفقه الرخصة من ثقة، وأما التشدد فيحسن كل واحد. Lfiqh n ṣṣeḥ, tamussni n ccṛeɛ n ṣṣeḥ, tagi n rruxṣa, ad d-yini yiwen yessnen. Ama lḥers, aẓeyyer-agi, lɛibad akk ssnen-t wagi, yeshel, ay waḥed deg ubrid ad t-tmakeḍ, ad k-iḥres. Ncallah ad nemlil di wid d-itteddun. Aytmaten-nneɣ, ad nessali nnuba-agi s usmekti, l'adresse, l'email, tacerɛit@untv.dz. Bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.